Zoo siab tos txais tsoom saib txhua leej txhua tus. Zoo siab rau qhov uas nej tuaj txog rau peb Tshuaj Cawm Seej TV tshooj YouTube. Vam thiab cia siab tias txhua yam peb piav thiab qhia nyob rau hauv peb tshooj YouTube no nws yuav muaj nqis rau koj tus kheej thiab pab tau koj thaum koj raug kev phom sij, kev muaj txiaj muaj ntshav. Yog pom zoo raws li koj siab xav thov txhawb qab peb thiab. Ua tsaug. Lus ceeb toom, kuv cov video piav txog tej dej tshuaj nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no yog tso ua kev kawm xwb. Yog tias leej twg nej yog kws tshuaj, ces kuv qab siab tso rau nej siv, vim kuv ntseeg hais tias nej yeej txawj siv tej dej tshuaj thiab txawj xyuas tej mob yom. Tab sis yog hais tias nej tsis yog ib tug kws tshuaj, lossis nej tsis tau txawj siv tej dej tshuaj, tsis pom qab txog kev siv na yom, ces nej tsis txhob lam tau lam siv. Vim hais tias nej tsis tau paub txog ib tug mob nws mob li cas thiab nws mob sib mob hnyav, nws mob pes tsawg yam, nws lub cev puas tseem yuav muaj zog tiv taus tus tshuaj es koj muab rau nws haus ntawd. Yog li ntawd, yog tias nej xav tau kev siv lossis nej xav siv no yom, es ua ntej nej yuav tsum tau sau ntawv tuaj rau kuv tshooj Facebook hais tias Tshuaj Cawm Seej TV lossis sau ntawv rau hauv qab kuv zaj video, kuv cov video. Kuv yuav nug nej tseeb tseeb txog nej tus mob ua ntej thaum kuv yuav pub nej siv. Yog nej tsis mloog lus, tsis mloog kuv hais, thaum muaj teeb meem lawm nej yuav yog tus txhaum. Ua tsaug ntau. Noj qab nyob zoo txog rau tsoom phooj ywg nrog rau tsoom saib txhua leej txhua tus. Nyob rau ntawm no kuv coj peb sawv daws los txog piav rau peb sawv daws txog rau ntawm kev siv txog rau ntawm tus kub twm na. Kub twm no yog kub twm mas feem coob mas peb tsis paub hais tias nws siv li cas no yom. Tshwj xeeb tshaj plaws mas yog tus kub twm dawb no yom. Kub twm dawb mas nws yeej yog ib yam zoo thiab muaj nqis heev no tsoom phooj ywg sawv daws. Nws yeej zoo kawg nkaus li. Yog li ntawd lawv thiaj li yuav heev heev kawg yom. Hais txog rau ntawm tus twm ua ntej yom, hais txog twm na, tus twm mas tsis hais kub lossis tsib nws kuj yeej zoo ib tib si na yom. Lub tsib twm, tus kub twm thiab cov txha twm puav leej zoo thiab. Tab sis qhov uas zoo tshaj plaws mas yog tus kub twm na. Kub twm peb yuav siv li cas? Kub twm mas raws li ntawm kuv paub siv tus kub twm no na, ces kub twm nws zoo rau cov neeg uas mob qhuav thiab cov uas qaug dab peg na, cov qaug dab peg npua na yom. Ces yog tus neeg uas xws li nws mob qhuav uas kub kub thiab mob qhuav na yom, ces koj muab tus kub twm coj los tim nrog rau tus ntiv lossis yog koj tsis tim nrog tus ntiv lossis muab tus kub twm xwb kuj tau yom. Ces koj muab coj los hlawv kom nws kub nyiab tsawv, koj muab kuam no, kuam ces koj muab kuam rau tus neeg uas nws muaj mob ntawd nws haus na yom. Koj kuam rau nws haus ces yeej zoo kawg li. Ho tus neeg uas nws xws li uas nws nyob nyob es nws cia doog tsheej thaj tsheej thaj na yom, cuag li mob qhuav na yom, cuag li raug ntaus na yom. Cov no yog peb tias yog doog kev ntshav tawg no yom. Ces nws nyob nyob cia li sib doog li ntawd ces koj muab tus kub twm no coj los uas hlawv kub nyiab tsawv dab dab es koj muab kuam los rau nws haus, lossis muab hov coj los rau nws haus, ces nws haus tus kub twm no, nws yuav pab ua rau nws cov uas doog ntawd nws yaj thiab nws zoo, nws tsis mag doog lawm na. Ces koj haus xws li muaj li peb plaub hnub mus txog li ib thiv ces koj yeej pom hais tias koj cov ntawd nws yuav nqig zuj zus zoo zuj zus lawm na. Dhau qhov ntawm no lawm tus kub twm no yog koj siv rau cov neeg uas nws qaug dab peg npuas na, ces koj siv tus kub twm no nrog rau tus pos kub yaj. Koj siv ob yam no, tus kub twm mas koj muab coj los hlawv, kuj yog muab coj los hlawv yom, muab hlawv kub kub nyiab, es koj mam muab kuam coj los xyaw rau rhaub, xyaw rau tus pos kub yaj los muab tsau haus na. Kub twm mas koj tsau mas koj haus haus leej cov phuam thiab ntag na. Mas tus kub twm no no yog tus neeg uas xws li cov uas tawm qhua uas nws, koj xuas tej yam dab tsi ua rau koj tawm qhua ne, xws li koj xuas dej los xuas dab tsi kuj tsis paub ces ua koj sawv pob li vog cuag tawm qhua. Ces koj muab tus kub twm no nrog, muab uas hlawv kub nyiab tsawv koj txhoov tseem qho tseem qho, muab tsawb, tsawb xyaw rau, koj muab tsawb ib co, koj muab ib co taum paj coj los xyaw rau, ces koj haus cov kua thiab noj cov taum ntawd, ces nws kuj pab ua rau zoo thiab na. Hais txog rau ntawm tus kub twm no yog nws kuj tseem yog ib yam uas zoo rau cov neeg xws li koj mob txhab es nws hle lawm no yog, nws mob txhab nws hle lawm thiab lossis koj raug kub nyiab tej na, es koj muab tus kub twm coj los hlawv kom nws kub nyiab tsawv, koj kuam mos mos kawg nkaus li, koj muab coj los nphoo rau na, ces nws yuav muaj peev xwm ua rau tej kua yig, kub nyiab nws ua kua yig ces tej kua yig no yuav qhuav na. Yog koj mob khaum es nws ua kua yig ces koj muab nphoo rau nws yuav qhuav thiab. Thiab los xws li yog koj raug tej qhov txhab es nws ua kua yig no, ces koj kuj muab coj los nphoo rau nws kuj yeej yuav pab ua rau nws qhuav ib yam nkaus li thiab na. Ces ntawm no yog kev siv rau tus kub twm. Mas tus kub twm no peb tsis siv rau cov neeg uas xws li uas koj cev xeeb tub yom thiab lossis koj lub cev txiag na, ces cov ntawd tsis siv rau, siv tsis tau na. Nco ntsoov tias kub twm mas yeej zoo kawg, tshwj xeeb tshaj plaws tus kub twm dawb, kub twm dawb mas zoo heev na. Ces hais li no qhia rau tsoom phooj ywg thiab tsoom saib nej txhua leej txhua tus. Noj qab nyob zoo rau nej sawv daws, ua tsaug ntau rau nej.